Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama Fadil Bintang Aja. Ngomong semua kawan-kawan subscriber, shockbacker, dimanapun Anda berada, semoga sehat dan dilindungi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Jadi hari ini rencananya kita mau hadir di acara ulang tahun anak kecil. Nah, ini juga di sini udah pada siap anak-anak. Lagi prepare guys. Kita bakal seru-seruan, tepatnya di Paseban. Insya Allah kita ramaikan acaranya. Lagi prepare guys. Wah, oke, pantengin terus di channel Bintang Azam yang rutin nonton, jangan lupa di like, di komen deh tuh, kasih tahu ide-ide yang menarik. Jadi kalau misalkan wah boleh nih, nanti insya Allah gue bikin, ya kan. Terus jangan lupa deh di share ke teman-temannya biar channel Bintang Azam berkembang lagi gitu. Oke, nanti ikutin aja perjalanannya. Oh iya, jangan lupa yang belum di subscribe. Oke, kita ngikutin perjalanannya. Kita prepare dulu. LBK, cinta lama balik kagak. Ayo. Jangan lupa subscribe guys. Channel apa? Channel apa? Yoi, yang paling. Yoi. Guys, Bintang Azam udah ada di TKP. Jangan lupa subscribe. Ya, channel. Oke. Subscribe apa? Jangan lupa ya subscribe Bintang Azam. Big family. Bintang Azam. Di atas gerobak ini taruh. Ramai guys. Oh, banyak guys. Bro. Jangan lupa di subscribe guys, komen dan share. Ramai guys, dadah. Di sini ramai guys. Nanti tunggu. Kalau hampir sama sih tinggi sama gue. Ya. Sampai lagi deh. Subscribe Bintang Azam. Yoi, jangan lupa di. Di subscribe. Di share ya. Di share juga. Jangan lupa komen dan like. Oke. Loncengnya. Bang Kevin. Ini di acara kapan Bang Kevin? Ulang tahun. Boleh ngelebok mulu ngomong-ngomong rumahnya. Bang Ali. Jangan lupa subscribe Adibon Channel. Bulu hidungnya tuh, Bang. Oke. Ya. Oke guys, selanjutnya mau liatin pemandangan di sini guys. Oke, saksikan terus di channel Bintang Adam penampilan kita di Paseban. Oke.